Nagyenda abura kukugambira eki kamera gye. Joseline nahwera ou bashenyiire enju ye naagira ngu zikaba ziri shaaha nka mwenda gw'ekiro yaahurira abantu nibashenya ekikondo aha nju ye nikwo kuteera enduuru bakairuka. Mbwenu ku habaire haahwaho ebiro bikye baamuteerera esimu ngu enju ye bariyo nibagikamburaho amabaati omu ihangwe kandi ku agiire kuhikayo yaashanga baagigarwire orubaju. Ku mbaire ndi aha ebiro 15 eby'okwezi kw'okubanza ek'eri Sande, Muramu wangye yaiza omu ihangwe omushana gurikujwa, yaiza n'efuka, yaatema amadirisa, yaihamu enyigi byona yaabitwara. Naagyenda naaripootinga Kabwohe aha pooriisi. N'obu omuntu yooba aine enshobi, akakiiko ka LC1 na n'abaha kyaro nibabaasa kushutama bareebe oku enshobi egyo baagigorora kutari kukwatira amateeka omu ngaro bakasheenya enju. Twenzire tumanye aha by'okusheenya enju, atyo Seezi nikwo kutugira ngu amabaati n'amadirisa bikatwarwa omuyaga, tihaine waagisheenyire. Hati obu bwatwirwe omuyaga, twagira ngu mbwenu amabaati omu ago guma gari aho nigasiisikara, mugaihe ahabw'okuba tibarasheenyire eye. N'ekisiika ekirikugaita enju, ekya nyinazaara ekirikugaita enju eye na nyinazaara kikagumaho. Joseline naagira ngu bakaba bamukomiire amabanja g'eka atyo iba yaafa reero ku agiire kugaruka yaashanga ab'eka bagurize ebibanja bye kandi obwa hati bamwehakaine ngu ekibanja tikikabaga kye n'obu araabe atworekire endagaano z'ebibanja ebiriho na sitampu. Ekibanja ekimwe tukaba tukiguzire na maazaara, akakituguza omwaka gw'enkumi ibiri ikumi n'ebiri, yaakituguza miriyoni 15. Ekigyendererwa ekibanja ekyo kikaba kiri ekye, akihairwe iba, yaakiguza, sente arikuziheereza omukwe. Akaba ashwire omuhara bataine hi bari. Esente yazikwasa omukwe. Ekibanza twatandika okwo kukikozesa. Mbwenu hati ekibanza ekyo ku baareebire ibanye yaafa ntakarugire mu prison, baatensa aba family, muramu wangye Seezi yaareeta omuguzi yaamwiha Nyamufumura, ekibanza baakiguza miriyoni mukaaga n'emitwaro mushanju. Akakigura omu bicweka bibiri, endagaano emwe neegamba miriyoni itaano, endiijo neegamba miriyoni emwe n'emitwaro nshanju. Ebyo n'ebishuba bye. Ebyo naakikora. Hati, akarikukiri ngu akagyenda yaakikora emikono y'ab'ekika, ekyakubiha ngu akagura miriyoni 15. Akagyenda yaakigura emikono y'ab'ekika kwonka kyateriho, abu yaakikwire emikono yaabo baturiho. Kandi sitampu yaawe nayo okeeruha. Sitampu nyowe nkamuhamiize ahabw'okuba akakoragana na iba, iba yaamugira ngu omuhamize. Iba ku yaagiire kuhika aha yangira ati ekibanja eki waahamya kyakitari. Omushaija wangye tinkumanya ekyamwitsire, akaba aine na n'epiki agitsigire akaba naavuga bodaboda, muramu wangye seeza akagitwara ngu naaza kuguma areetere abaana akahunga, tinkakareebaga, epiki akagiguza, mbwenu nyowe ninshaba ngu munyambe abaana aba, omwana omukuru ari omu siniya ya kashatu naashomera Rwibare secondary. Tugambireho na muramu we Seezi naamuta aha mugoye, atyo nikwo kutugira ngu ekibanja Joseline akakipura emikono yaabo, ngu ekibanja n'ekya famire. Taine ndagaano tagiine. We kare mbwenu hati ori ow'amahurire. Hati oize omugire ngu akureetere original yaayo tagiine. Nangwa haine ezi Na n'egyo atworekire. ey'ekipuri taine original yaayo. Atworekire original hariho na na za sitampu za chairman. Aine original? Eeh. Hati atuheerezeho kopi kare. Waaba noogura ekibanja nihagiine abariho. Eeh. Hati abu yaabaire naagira ngu bakaba bariho niinyija nkashanga batakukimanya. Nyowe nkayija kugumizamu. Kashi ku waabaire waataireho sitampu? Batakikura. Batakikura. Enyimaho bamwe aha batuura ba Kahama bakareebuka aha TV West barikwesharinga ngu Joseline ababeereire ekicwera aha kyaro, kwonka we Joseline naagira ngu tibaramwiba arikureeba kandi obwo iba akamutsigira abaana bana b'okureeberera. Gashakwa Michael Atwakiire.